Good morning, madzuka banji konse kumene muli. Yeah, pano dzulo usiku sitinabwetse update because ife timadikira kuti update ikhala motani. Tinasiyana kuona kuti a Trump ananama kunamiza dziko lapansi kuti tamvana tasala ndi kusaina tikasayina mwina ku Europe kaya kuti okay and tinauza naso chifukwa chimene Trump amanamira chifukwa amafuna kuti msika wa mafuta utsike and tinauza naso kuti chilungamo chenicheni chili pati kuti mapepala iwo anangopereka mapepala ku dziko la Iran kuti matems ndawa and madika kuti Iran ipange review ndi ma experts awo achione chinthu chicha kuti kodi izizi zikulingana ndi ife mmene tikufunira kapena ayi analasa ndavomera sanayankhe ndipo sanali close to the deal koma Trump ananama so timadikirabe kuti Iran ikupanga review be chabwino koma tili mkatikati dzulo tinamva ma breaking news awiri. Breaking news yoyambirira a Trump anakwiya chifukwa chino kuti Iran inatenga ma details a deal amene ali mkati mwa ceasefire amene anagwirizana pakati pa America ndi Iran amawayika pa television pawo. Why? Chifukwa chino kuti deal imene Iran ikufuna ipange ndi America sikuti apanga ndi ma officials okhayayi koma afuna deal yona kuti even anthuso ayivomereze anthu asangomva zoti ukuwasayina na deal ayi. Remember kuti nkhondo iyi ku Iran even ma civilians tingoti dziko ngati dziko lili involved, right? Nawonso apirira nawo nawonso aluza nawo achibale so akufuna zinthu zoti zakomene iwo osati kuti ma officials okhayayi. So ma officials aja poopa ma backlashes poopa kuti anthuso asaukire akumakhala transparent, right? Transparent ndikuti chilichonse akumachika pang'amba kuti okay akuluakulu zimene zilipo ndizi ngati mukumva nkhani kuti makuti nkhani zake ndi zitizo ndi izi. Why Iran inayika ma details pang'amba? Chabwino, it's because ndichifukwa kuti Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif amene ali ma negotiations amene wawo amene ali ngati broker mediator amene ngati nkhala pakati iyeyu anayankhula statement yoyena kuti sindinaoneko kuyandikira kopanga finalize komalizisa zinthu ngati kuka. It's like sindinaoneko zinthu zikutheka zikuyandikira kupita kotheka ngati mmene ndaonera apa pande zikuoneka zoti kutsogolo anthu awo angotsera pang'anya kuti anthuwa dilirani tuliteke. We are learning a bit more about the push for a deal between the U.S. and Iran and how close negotiators could be. MS Now's Laura Barone Lopez is joining us now. We're getting word from the Prime Minister of Pakistan, as you well know, which has been the lead negotiator between the two countries. So what can you tell us? That's right, Alex. So the Prime Minister just posted moments ago on X saying that amid ongoing intense mediation efforts by Pakistan, they're aware of a lot of the information that is coming out, which both the White House and other negotiators have said is not necessarily accurate. But the key here is that they said, setting aside the noise, we can confirm that a final agreed upon text of the peace deal has been reached. And Pakistan is now working closely with both sides to finalize the next step. Peace has never been as close
as it is now. Now, we have asked the White House for a response to this. I've also texted some White House officials, but so far we haven't heard back on whether or not this is accurate. Ndi anthu amadaba. Anthu akuyirana amadaba. Wina lesa amadaba kuti ndi zinthu ziti zimunagwirizana kuti pakana afike poti zikutheka. So Iran, since ili ndi transparency inati okay, akuluakulu sikuti mudabwa yayi. Yes, tikamati tikuyandika kutilu zimene tagwirizana, zimene ife tagwirizana ndi izi ndatayala tsopano zinthu zokwana 15. Koma ndikupasani mapoints akuluakulu amene amakhala ngati kuti amavuta pakati pa anthu maiko ayiwo kuti amvane bwinobwino. So choyambirira Iran inauza America kuti mutipatsa $300 billion yokonzera zinthu zimene muononga ku Iran. But remember, anaphulitsa zipatala, anaphulitsa ma university, zinthu zonse zimakhuzana ndi nkhondo iyi. Manyumba ama civilians, anthu owamba, mutipatsa $300 billion for repatriation. Tikunze. One, pamene pa America inavomera. Number two, anayauza kuti paja ife ndi ndalama zathu, ma assets athu. Mu ndalama zathu zimene iniyo mulazi zili kumenekozo, frozen assets, mutipasako $24 billion. Zimenezo zichitike tisanafike ku phase number 2. Remember kuti ababa akukambirana za phase number 1 kuti round 1 akambirana zizi, round 2 kuzakhala kuma finals. So pa 30 days zichitike zinthu zimenezizi. China chimene chikulu chimene Iran inanena kuti inuyo muchose ma sanctions zebalo pa mafuta athu, pa petrochemicals zonse chosani ma sanctions. China chosana asilikali anu blockade asilikali around Iran chosani. Okay, ife ngati Iran titsekula Strait of Hormuz komano on our terms. Ife yomwe directed by us, ife inamete okay titsegula pa. Ife yo titsegula pa Strait of Hormuz ipo popanda soforo lino loss. China chimene mafuna chicha NPT, right? China chimene mafuna choti Iran isakhale nuclear. Tisaina zimenezo tisaina tikasaina komanso mboniso ku UN resolution ku UN iko akhaso mboni tikasainaso kuti okay Iran ifesi lizakhaso ndi nuclear. Si mafuna zizi chifukwa Iran, remember kuti Iran yakhale kunena nthawi yonse kuti ife sitifuna nuclear, ife situ remember mawu amene sunda chilendo yayi kwambira ndani kumaso mwene kuli lamulo amati fatwa lamulo limene supreme anaphedwa anakhazikitsa kuti chida chimene ichi ndi choyipa, harmful, sicha healthy, sicha bwino kwa wanthu kudziko kwa munthu. Why munthu wachipembedzo nsilamu akakhala ndi chidanga chimene chachani afuna chachani? So analetsa kuti ichi chida chimene chayi, right? Iran so yakhale ikuyamba ikuyankhula koma the differences mina anthu samamvetsa. Iran inapereka lamulo kuti osakhala nuclear samakhala nayo okhija bwino, and anakhala kuifana anakapanga kalekale. Okay, timvane pamene papa timvane bwino. Iran imene mabweza ife sidufuna nuclear. Okay, koma the trap, where is the trap? Where is the problem? When vuto lili bati
vuto lili pa uranium. So Iran ikamene kuti sirufuna kukhala ndi nuclear, koma still uranium zile zopanga nuclearzo ambazisonkhanesabe ndikumapangira zinthu zina, okay? Komanso kuphatikizapo amasonkhanesabe in case kuchitira mwina kuchitira mwina pamene kuti mwina mwange kutsogolo kuno nuclear izafunikira. So they will just azangopanga quick mwachangu changu quick mwachangu changu. You understand? So America imamva zoti Iran sikufuna kupanga nuclear, koma amati nanga uranium yo ndamati haya uranium wachani ndiwachito zina ndiwachito zina chakuti kuvomereza, koma banja akupitira pa mulingo pamene paja banja kufika pakana 60%. Amene ula okay nuclear ifunika 90%, umwanja afika mpaka na 60%. You understand? Iran imango sunga kuti just in case kuti muna akafunikira. You understand? Muna zapasafunika mwa fast. Hey guys, kama hiyo idzapanga nuclear ija pantai mini akufunikira kuti muna ake alipajo piyezode. That's why amasunga uranium wambiri. Penda mfana. So America bali ya musafike pa amene koko ya amene fasiri kufuna koma bwanji mukusunga pakana apopo koma fasiri kufuna nuclear koma bwanji mukusunga pakana apopo funika. You understand? Nde pamene banali kukulana kwana pala. So Iran aba yamasukira kuti it's fine. Tisaina kuti NPT tisaina kuti okay if it is a cast nuclear weapon koma ini mutapanga zimene zisi. So meaning zimene amalimbira Trump kuti mpaka na musaine Iran inavomera koma inaika so Trump machela ina uroke 300 billion 24 billion lezi mzukuzu kulu zimene zimene. So pamene ngani. So after zaonekana nchija kanako zinapeza kuona kuti Netanyahu sizinamvekere bwino. Netanyahu anakayankhula. Okay? Netanyahu amvekere ineyo as long as I'm a prime minister, inenga ndili prime minister wa Israel. Sindizalola kuti Iran ikaende nuclear. Zimene Iran zikuna nazo. Koma pankani ya drama. Chifukwa anthu akufuna Iran zivute kwambiri aizuze kwambiri. Just like before mina pangira kale akhala under sanctions over 40 years. Kupitula zaka 40 akhala ali under sanctions. China chomalizira kuti nkhondo ite Iran enali kuti ife siri kusiya Lebanon mbuyo, tikamati nkhondo ite ndi Lebanon yomwe Iran kumene koso nkhondo iteso. That's it. Ndi Lebanon yomwe kumene ko nkhondo iteso. Chabwino. Trump amakonda kunena Obama upeleka ndalama makuti Iran kupusa ndalama zimene zonapanga ma ballistic missiles ndi abankhani itamveka ku Iran after Dilja pangana published a Trump anazalusa akuti anthu inu dishonorable people anthu opanda chilungamo zimene mukulengeza kumene kuzoni za fake zonse zabodza ife sinafika pene papo mina akuntuma JD Vance vice president ali nkukalemba kuti muli mose metinga kapangiremo tipange clear pano news zikuyenda kwambiri tifate nene pano ma clear kwenda kuti Iran siri kuyipasa ndalama ine iliyonse just because asaina deal. Why kupaswa news zimene lesi like nanga si news ziona ngati basi America yagonjera like mene tikacheka memorandum MOU imene yapai she memorandum of understanding ichimenjishi chikungone ngati basi America yagonjera Iran. So zimene zokhanga zobweretsa mockery
chitonzo, malaulo, abomination. Ne ajedi masala sizingatheke ife Iran sitipasa ndrama zimzoti agwezana kale. So many kuona zoti it's like afuna aibange Iran kanga kuti amakamba zizani nzabodza. So akuna bazona ndani. Trump mbali yako Trump kumuzoa kai ntaizo sama amakonda kunama. Koma Irani titha kuyikhulupirira not because it's in Iran, no. Koma it's because kuli mboni yake ndani ni Pakistan. Mboni Pakistan iyo kaso inayankhula kuti abati unozidili close anthu wako mvana sepano zinthu zinamvana ndithu. Koma since kuti zinthu zazirengeza nde kuti zikuoneka ngati basa America ayitayira uko yaluza kwambiri. So that's why akuyankhula kwambiri like zinthu zija akhangara ziso kwanezaso. Lero akuluakulu ndi nkhani yake ili panoto. So panapa sizikudziwika kuti tikuyendera kuti tikupita kuti tisire pamenepo. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.